Ningshire, ikhonli coverage sākhamiwui vang, iwui mingna Somingam, i hi Hungpungnaone. Ina Mumbai wui eina returnee sāsāda unglaga, Ukhrul District wui khare COVID positive patient sāda, arui RIMS li admit sāne. Ana, 26 i hi, 26. Ithum hi 22nd li zatkapongne, Mumbai wui eina laga 26 li ungzang, laga 26 li, eina 27 thang hi iwui ngasotnao, Imphal wui eina, a hi, ithum compartment li ngasokhangarum akha positive sāhaira da hāngkahai sai chieina ila arui CMO li call sālaga phonda, pasaka iwuila positive sāsākha da, ali khararchan sālaga phonda District Hospital li 28, ma 28 li District Hospital, isolation ward li khuitāne, laga 30th thang hon result shoklaga phonda horzakda positive sāsāda 30th thang hi RIMS li admit sāsai. As soon as I move out from the campus, I was mentally prepared. Thāda mentally preparedness wui, chiwui khamathāna jire. Mentally prepared kasā hina ili thāda unnecessary panic khangachee hi maleingasakne. Chitharan iwui ngasotnaona chāda hāngkha tharan as thākha da responsible sāngasaka, ithum mentally prepared sākha da chiwui eina thāda mentally prepared kasā hina thāda responsible sāngasakne kaji iva thāda khuire. Kala langmeida mai ithumla Tangkhulnao sākha ngao rijum ngao sāhaokida kazāt hi kashine da khipākha, ngacheelāk eina pamda khalei atam sāhaokida ila ramnao shimkhur or community li responsible leilaga athumli kazāt ina mazakhavai responsible khuihiva ila, rijum ngao sāda ina sāngailāk kahai ot ngarutne da khui. COVID-19 diagnose sāhailaga nana khi phaning kala khi sāmei? 28 thang hon hi amang thor chi ili call sālaga positive ne da hāngrāsai. Da I was kind of already prepared because I already have a kind of symptoms. Then thāda kazālala khi sāra khala, ngarar khuishap mara, ngarar mara, ithum yaronnaolu, yaronnaolu da sālam thāshungda da, ngarar khuishapra kaji thāda ningli kachihānva, da ning haklaga thāda khaleiva leisai. Ana hāng, doctor nala horzakda positive sāhaira da hāngra. Chieina, ai da ngaraimanlaga ana, armangzin Imphal li khuitāhaora da phonda hāngrāsai. Chieina, chi result chi shokhaiwui thili call hi, call messages hi chungnada kharāne. Laga mayarpung li ila ning hakkhavai sāi kha ila first COVID patient, positive sāla sāhao. Laga environment hi khangachee khangacham panic sāngarokserla pamhaoda iwui ithumlila mentally hi thāda immediate environment na condition sāhaoda da ning hakngaila mahakkada, mahakkharar jirli ningla manga thāda ritlaga mangaveng kharar. Da chikathāwui, da mentally da stable masākhararla samkaphangla samphang pamma. Da chithāda sāda, Imphal li admit sāhaira laga ina thāda physically la ina kazāt hiwui kashi kaphāla ina go through sāda lei langmeida chili pamda khalei, iwui COVID inmates binglila tangso pam, athumwui symptoms kaikhava thāda asymptomatic ne kaikhava symptoms iwui thāda leipamma, iwui symptoms na arui, akhrok throat irritation ni khalei laga anganam eina arui taste hi khangava khangyam hi makathei hi kathum hine. Chieina thāda athumlila tangso pam laga athumwui symptoms chila da theiman, ina physical la go through sālaga raikhuimanla shokmanda khalei chi theiman da ningkhalum, thāda ningkhalum samphanghaowa. Da kazāt hi kashi maningne, ithumna ngacheelāk eina phaning kasā, or rambakna ithum thāda panic sālāk eina kazāt hiva mimao kazātne da khuilaga ngacheelāk eina pam kasā chi, chili ithum experience sāman da mitheiman laga ai hiva kazāt kashi maningne kaji hi da realize sāman da ningkhalum samphangman. Da matailāk eina arui naoshinao khani, akhana zingkum kathum, akhana zingkum mati da ithum ward akhali admit sāngarum. Aniva honda hapta akhawui lungli railaga shokhai, ithum pali reilaga yang. Da chithāda sāda ningkhalum tarākha samphanglaga thāda after 13 days, 13 days li ila kharai samphanga. Nana positive sākahaiwui thili, nana special diet or regime follow sāla? I chili 14 days, 13 days tāpamma. Chieina chili ithum khikha special treatment khami maningne. Thāda hospital li tāpam chang, quarantine center li tāpam, thāda tāpamma. Kha ithumli arui ithumla kharela khare sāhao, mila machungrang sāthu kida ithumli doctors bingna arui BP rāyangkhami or ithumli temperature check sākhami chiva lei. Laga Thāda ari khikhala khami maningmana kha arui vitamin C eina diet supplement, body rich da multivitamin, multiminerals tablet da khami. Laga kachikathā thāda teowa kharungngai kida kasābing common cold khaleibing chiva arui paracetamol chi mida chi khamina. Laga chi shai, laga apart from that, iwui shong einava tara kasā khamang hi phai kaji thāda leihaokida ila boiler iwui da tara kasā phumang phai khuita laga langmeida haldi, ithumwui local wui haldi chi shichin. Laga kahara, chamra ra chi. Every day, thāda thor ngashun ngazin mang kha chi immune system wui vang phai da. Chi rarmang. Da kazātva, khikha ari vaccine la maleithu, ari khikhala maleithu kida ithumwui immune system hi strengthen sālaga, hina yuikhui khangasak hi mana. Da chili langmeida, arui ithum personal safe hygiene maintain kasā hi important sālāka da shānkhui. Da ithumwui pāng mazipshon kaji thāda, laga mask sanglaga, even ithumwui COVID alunglila mask sangrok, social distancing mathālāk eina maintain sangroka. Da ithumwui khamor kathāli na tang kasā kaza, amili kasā kaza kathā hi ithum mathālāk eina chiva chi strict sāda maintain sāi kaji pava athumna hānga. Na thāda rai maman, nana kazāli yuikhui maman, na immunize sāmaman sālala, kathar kharābingli contact sālui, da social distancing maleima langmeida, arui toilet kathā washroom thā share sangrok sāhaida, ithumna hi personal hygiene hi sakda makhuikha, man, thāda, man khaman va maningla sāngmeida pamvāki, thakmeida rāki li thāda contact sāshon kha sāngmeida pamvā kapaiwui chance leiya da ithumli kahāngla hāngpamda ithum alunglila mask la sanga, social distancing la sāi, langmeida personal hygiene hi matailāk eina khila sāi laga, apart from that, athumna arui medicine khami laga iwui personal da tara kasā khamang, yengang, arui kahara, chamra ra chi khamang chi, thāda regularly sāi, laga marak marakliva, thorshong, veranda li shoklaga, thāda physical exercise nao kha shoksā, thāda china sānao kha mathān ngasak, thāda ngareng ngasak, hospital li pamlaga sānao teowa ngareng khangasak, ringphā khangasak chi thāda man saklāk eina da khui, thāda chi sāda mathang mathang hālaga, after 13 days, 13 days lila negative samphangda discharge sāsamphang. COVID positive sākahaiwui thili medical staff bingna nali kathāda treatment mi? Because kazāt hi kathar sāhao, contagious sāpailāk kaji sāhao, laga immediate environment ngazhi ngazhāmlāk eina social media lila fake news la rumors la maphākhui, langmeida, thāda genuine information la maphākhuida, manat khronla pumda khalei atam hili, obviously doctors bingla athum, mai athum ethics lei, athum patients bingli thāda admit sāra kathāda, athumli deal sāra kaji kathālala athumla, hiwui khangachee va eina thāda athumwui immediate expression chi, thāda ithumwui patients bingwui vang, patient bingwui thāda vangva, thāda healthy sālāk kahai expression makasā kathā hi samkaphang hi naturally rāshokla rāshokda leira. Doctors bing vang achāva, athum vangna theida khaleina da hikathāwui, thāda, attitude or hikathāwui thāda in terms of ethics no, hiva hi patients bingli thāmeida or teowa sensitive sāmeida treat kasā chi tolerate sāhaida lei. Recovery patient akha sāda nana COVID-19 wui kazāt hili khi maram theisangmeira, kala community bingwui attitude hi khi change sākhami leila? Tara ina physically la, thāda mentally, physically ina kazātwui kashi kaphāla experience sākahaina langmeida arui ithumwui, arui ward li pamda khaleibingla athumna experience sāpamda leira thāda. Thāda kachungvana ithum chila khararchan sāpamma, thāda physically ithumna experience sā chili tangso pamlaga, hiva kharai raihaomara thāda, thāda atamwui chi mana, it's a matter of a week or say 2 weeks. Kachungvana arui within thāda 5 to 14 days wui span hili katonga recovery sāngarokla shokngaroksāra. Thāda ithumna experience sākahai, or kali langmeida kazāla experience sāda khaleibing. Experience sāda khalei iva hiva hili sakmeida khuingasakngai, hiva hina experience kasāva hina ithumwui mentally, ithumwui emotionally no hiva hili ithum sakmeida hili shape sāngasakngai kajiva aruiruiva ithum hi, thāda experience la masārang kajibing, even doctors bing eina experience masāthu kida kaji khangachee khangjam lei, ramnaobingla chiwui experience la masāmana thāda pao, the rumors rino or langmeida social media li kazat china thāda or langmeida ara US kathāli China thāli shokda khalei video chi yanglaga thāda ngachee tharingla kapam. Thāda chikathāwui perception, chikathāwui understanding chinala, thāda china ithumli condition sālaga ithumwui ningphaninla, Thāda ithum mentality la, mental health la thāda ningteo khangasak hi rākhangasakna kajila. Athum hi there is no such, thāda athumna personally experience sāhailaga ning kateo maningmana kajila. That is another thing. But on the other side, we are experiencing different thing, which is not the fatal kasāla maningmana, kashi, thāda kazāt kashila maningmana. Thāda mangli hi mai katharla sāhao or contagious sāhao kaji ithumna thāda arui isolate sālaga ithum chiwui vang thāda ward li kapamana. Thāda athumli hāngngai pava, then ina go through sākahai, kachikathā COVID care ward li pamna athumna go through sāda khalei chiwui experience pa chi, chipa chi sakmeida khuilaga, chipa chi ithumna sakda khui tharan pa, ithum mentally la strong sākasang, ning haksangla samphang, thāda iwui experience li pa, thāda ithumna ning kahak tharan pa, naturally responsible la sāmei pam, response thāda ithumna discharge sāhai sālala, or discharge masālala, ithum chiwui responsible sākhamei chiva kharā va rāhaowa. Chieina thāda ning teoda khalei, or ning thāda ritda khalei, or ning mashokkharar da khalei leipakap leira kha hi kazāt kashi maningmana kaji hi iva hāngngai. Individually ngahāpailāk kahai kazātna, kha kazāt kathar sāhao, thāda manpailāk kaji sāhao kada ithumna langmeida ithumli, thāda ithum media, social media hina ithumli kashirno, kaphārno, thāda katonga thāda rāhao kada, chi china ithumli ning phanin, ithumli khangachee rākhangasakna. Thāda ithumna experience sākahai hina, kazāt hāngngai kajiva, kazāt kashi maningmana, mimaona, mimao kazātna dala makhuingasakngaimana. Thāda individually ngahāpailāk kahai kazātna, ithumna hiwui phaptā khalei tharan pa, ithumwui ngacheeda khalei, panic sāda khalei katongala, ithum mitigate sākapai leisāra, mitigate kasā tharan pa, ithumwui community mental health hi stable kasā tharan pa, ithumwui ngahāda khalei patients bingwui vangla ngahāpaimeira langmeida, kajiva va ithumwui returnees, iwui theikhuili returnees ungda khalei kachungkha hi thāda symptoms nao kateo leisā, or thāda kharok khamuinao khikha leisālala, thāda ithumwui ngacheenā pamrok kahai pa hina disclose masāngarokla pamthuikahai tarākha lei, thāda theikhui. Langmeida arui ithumwui trend hi yangakha kachungvana spread hi institutional quarantine center li spread sāda khalei thai. Thāda hi main va ithumwui thāda factor akha va ithumwui ngachee ngachāmang panic sāda khalei hinala, ithumli chiwui chungsangda spread sāsangda khalei hinala rāngasakda lei. Thāda hikathā ithumna mitigate sāmamān, or kazāda khaleibingla thāda experience sākhuilaga ning kahak chi leimamān, ning kahak tharan pa, responsible sāmeimamān kaji tharan pa, thāda ithumna contain la kasā sāshapra, kazāt hili ngahāla ngahāshapra kaji shitsang. Community transmission hi curb sāra jiakha va quarantine inmates bingwui atungli kachungkha lei. Chieina nawui katheili va athumna khi sāda lei, kala khi sākaphāmeira? Mai, quarantine center li pamda khaleibing hi, thāda ithumwui, thālāk eina ithum kha careless sāda leida khui. Thāda ithum protocols bing maintain kasā hi strict la sālāk eina ija personally responsible sālaga makasā thāla theikhui kachikathā va. Thāda ithum hi strict sālāk eina maintain kasā darkar sāi. Regarding social distancing rano, ithumwui self hygiene rano, langmeida ithumwui thāda ija khalatta phasāwui vang care kakhui rano, thāda in terms of diet, thāda tara kasā khamang or kari kachikathā rano. Thāda chipa chiva ithum strict sālāk eina maintain kasā darkar sāi. Kala hāngkhangai akha va thāda ithum ungda khaleibing hila cities wui arui pandemic adversities face sālaga ungmang e. Kachungvana arui racial discrimination, for example, ithum Mumbai wui context li yangakha i mashā masāla racial, thāda ithumli ayar kashok tharan thāda ithumli corona kaho, thāda kaman sāla sālāk pammeida, langmeida thāda aming chāchā tholaga attack kasāla khaleila leipamma. Thāda chikathāwui langmeida loss of job, thāda kachikathāva saving sāhao, saving shimānkahai. Thāda laga langmeida chili, thāda arui lockdown li chiwui kachot kachāng chili phunglaga mentally la thāda depress sāngarok, stress leingaroklaga ungna. Langmeida journey chili, journey kaung tharan va social distancing maleithu. Thāda manat phronlaga, thāda it's, thāda almost impossible to maintain social distancing in, you know, in the train, also in the station. Chieina laga travel kaungli thāda physically, mentally exhaust sāngaroklaga unghao. Yaokada athumwui, thāda ina athumli defend kasā maningva kha ungda khaleibing chila chotchānglāk eina ungda khaleina. Langmeida athum hi, ithum hi station li vātongkhuilaga kaung chi, thāda social distancing maintain sāki kaji hi kachot, thāda masāla unghaokada, hila ungla, sāla makannāmara kajiwui thāda paikharekla khui. Thāda Mai, apong akhaliva chila mashungpai kathālala, ramvak ithum hi, ithum hi khamachai kharinva community spread masākhavai, ithum hi kazāt hi contain sākhavai, kazā sālala ithum institutionally contain sākhavai kaji hi mirin hi leihaokida, ithum chisāda leihai sālala, community ichā ramli, or community li ungkazang tharanva protocols bing hi mathālāk eina strict sālāk eina maintain sāmisi jiva, ithum contain sāshapra, marākhuishapra kaji hi hāngkhui. Fake news kala social stigma wui victim akha sāda nana khi experience samphang kala kathāda sākha control sāpaira? Mai, fake news hina tarākha ithumwui community wui mental health ithumwuili tarākha sāzangngasakda lei, khangachee khangacham panic hi hina rāngasakda lei. Chipava arui i shimli ungzang tharanva, iramnao avabing athumna pao kashā hi, kazingram eina helicopter rālaga aku yaotāra da shāda, kayāngli ot haikasā katong hi pongzanghaolu da hāngda athum luili zatsai ji. Da athum unglaga ji, kato sisi unglaga sāda rāra jida pongzang da, da hithāi incident hi ithum machukvākha kayākha ngachee pamda leimara athum. Langmeida lockdown masāranglagala, lockdown masāranglagala ithum lockdown sākhare atamli, khikhalila gate sāsangroklaga kasā, kakazā mungla, kakazānao maleilākrangsā, kathālala. Thāda lockdown sāsangroklaga strict sāthāda khayang. Mai apong akhali ithum precaution khui darkar sai, precaution makhui darkar masāmana kaji maning kha, ithumwui na da. Thāda kaching jamna, panic sāna da ithum da prepare kasā mong ji, da langmeida iwui manangngai khavai ina i kazāhailaga iwui contact tracing ina kasāna, 30 of them, then akha hi Chingjoynaona. Then ali awui list la doctor li misangna, iwui contact tracing kasā chili. Da class lāk eina ashiwui list li sā, leak sāhao. Chieina social media li shokhaina. Da awui aming chi aramnaona pākhuilaga, uch, iramnaola zangda lei mo, as naopa chiva khanganuila nganuishunfa, mayarla mathāshun, shivamnaiya da khararchan sāi. I discharge sāthang hon chi gari kaphāna. Na horzakda news lila nathumla pākhui samphangda lei, arui Kamjong ngalānao akha ala gari masamphangmana ji. Iwuila gari hi phālala masamphangthu jina. Ada athumla discharge negative sāhaira da tai shokhai sālala maphungngai jang. Da kha yungsonao akha chili pamsāda TI akha da ngahānkhuilaga horzak ana mahailāk eina, ana phungkāmi kida phungkāna. Da shimli kazanghaira, laga, ada mai stigmatization hi, ada naturally kharāla rāphalungra, laga athum hi, athum ngacheehaomo, panic sāhaomo. Chithāhaokida athum hi masāphalungmara kajila, ithumna maphaningpaimara, kharāla rāphalungra. Da ida quarantine center li kakapam chitharan, ada chan, khararchan kasā rano, ithumwui khikha rano, negative tai sālala athumwui khangachee marākhaleng ji. O, quarantine center li rākānkha, rākānda leikha mask kashoklaga samkhuilaga kānwui jat. Da, ya da ngacheeda khalei, hikathā hi ithum fake news, ithumwui rumors eina kharāna, ithum hi thāda, the right knowledge, information about the disease hi deprive sālāka da sāda khalei hi, ajava ithumna hi mitigate sākapai hi ajava ithumwui medical association bingna chālāk eina, ada ithumwui social media platform bing shichinlaga, kazāt hi hikathā ko, symptoms hikathā ko, hithākha manna, hithākha manna kaji hi, ada tashing, ada horzakda mishok sāsi jiva remida athumpana, ada step chi khuila mishok sāsi jiva, hikathā khangachee khangacham panic hila tarākha marāmara da theikhui. COVID-19 kazāt khangarar hili khi aspect mei zanglaga ngararshapra? Iwui theikhuiliva mental health perspective hi ithumwui khangarar hili mechanism in place masāda leimana. O kasāla sāda leikha, sālala tarākha effective, ada sālaga proactive sālāk eina ot sāda khalei maleimana. Chieina ithumwui arui hili yangkha, kazāt hi yangkha, it's a multi-dimensional health perspective eina khangarar hi darkar sai, spiritually, mentally, physically. Da mai spiritually la, ithum hi Vareshi ram akha sāhaokida, sāla sāngarok khalei pastor bingnala, athum arui counseling wui mong eina, ithum social media, da, laga langmeida ava avā ngarā, shimkhur ngarānala, da chiwui seihā sāmi khangarok, chiwui spiritual health, personally la, ada, chiwui khangararla khalei leipam. Chieina issue mechanism district wui, ngahān yang, ina district wui doctors bingli inquiry kasā tharanva, issue mechanism in place sāda khalei hi, counseling, mental health wui shongva, makhalei kathāwui mong thāda pamda lei, akha lei, kathālala, athum hi mental health wuili importance tarākha milaga ot kasā hi tarākha mathei leimana. Chipava, ina personal experience kasā hi, physically kazāt, iwui kazāt khangahāva, thāda raihaora, thāda raikhuishapra kaji ningli phaninglaga pamma kha ithumna khangachee patients bingna ara hili kathring kharā hi kala chiwui mental thāda illness rākapā hi ithumwui stigma khalei. Olāngmeida i kazā haiakha iwui aming zangda, iwui ram zanglaga social media li chi ngayaomeilaga, oh, ashinaoliva mimao kazāda rāphung thuihaowa ji, hospital li khuitāhaowa ji, da personally, da ichāwui, da social media li zatda khalei chi khanganā maringphāmana, oh, da ning teo, kateola teosang sāka. Iwuila chithāva pamma, iwuiva makazārang, positive masārang kala positive sāhaira da iwuiva social media li shokhaisai. Eina iwui quarantine center wui eina arui district hospital khuitāna da within 10, 15 minutes li i chili tākapaili iwui aming chi group khani kathumli zathairasai. Thāda, a chithāhaowa jila, ali zatda phungthuihaowa ji, ali ambulance na rāphungthuihaowa ji. Da hi, ara hili response kasā hi, hivāli kathring hiwui hina ithumli mentally thring khangasak, ngachee khangasak, ningteo khangasak hi rāngasakda khaleina. Chieina hikathā hi address sākhavai langmeida, kachungchāpana arui thāda economic distress sāla kongsaokada, thāda depression arui khalei, or the economic distressness thāda khalei, chila akha. Da hi mentally ithumli thāda ningteo khangasak, or thāda ning mashok khangarar, ning ritlāk eina ungkapam, langmeida ithumwui immediate environment li contact ungsā tharan ngachee ngachamda pamsāhao. Chithāhaokada ithumwui mental health li, ithumwui community wui mental health li, langmeida personal mental health li, thāda ningteo thui khangasak, ning mashok khangasak, ning rit khangasak hi tarākha rāngasaka da hi address sākhavai ithumwui counselling wing hi proactive sālāk eina ot sālaga khalei darkar sāi. Da chi khaleiva akha leisai kha, counsellor akha leida hānga da kha, chi Meiteinao sāhao, Tangkhul tuila mashā, thāda masātheimada hānga. Chithāhaokada ashi hi thāda proactive sālāk eina ot kasāva masāda khalei thai chieina ina iwui ngasotnaobing, the inexperience sāla counselling or mental health, you know, intervention hi khalei darkar sāra da machukkakhui lungli, iwui ngasotnaobing, TCN wui eina mental health counselling li train sākahaibing, professionally train sākahaibing, ashi kathumli approach sālaga, i zangda ishi mati hi, arui district mental health wing li collaborate sālaga, voluntary, ithumwui voluntary service hi mikhavai rānda lei. In the next few days va, ashili collaborate sālaga, mental health, also psychosocial support system hi mikhavai sāpamhaora da ithum rānda lei. Mental health counselling volunteer sāra kajiwui maramli kashena kha share sāmilu. Ina experience sāyanglaga mental health counselling hi khalei darkar sāya da phaningkakhui lungli, arui doctors bingli contact sālaga ishi hi volunteer eina ishi mi mati, TISS wui eina kakup kathum who are trained in professional counselling and mental psychiatry. District Health Administration la welcome sālāk eina pamda lei. Ithumwui lungli hi khalei darkar sāra kaji athumna acknowledge sāi, thāda ithumna ringphai. Da ithumna aruiruiva ishi mi mati hi full time 24 hours counselling hi aruiruiva target group hi, thāda COVID positive mimangli ithum target sāda lei. Chieina ishi full time available sāmikhavai sāda lei. Langmeida counselling hi ithum counselling arui mental health support mang maningla ithumna thāda ithumwui marakli mi akha, ava Assam government wuilila, a hi returnees bingwuili counsel sāmila pamda khaleina. Eina ana share kasā hi, ungda khalei returnees kachungmana arui economic problem, economic, you know, crisis wui distress hi leiserda lei kaji hi anala hāngda lei. Chithāhaokada ithumwui counselling kasā, ithumwui athumli mental support khami himang maningla arui ithumwui thāda, in terms of kajiva kachungmana economic distress hi leihaokada ithum athumli thāda referrals leimilaga, thāda in terms of entrepreneurship, job opportunities ramli leida khalei, consultancies leida khaleibing hibingla referral sāmilaga, hikathāwui, from the economic perspective einala ithum hi thāda approach sākhuila sāda khaleina. Kajiva ithumwui phap katāliva ungda khalei returnees bing hi mai financially, economically crisis leilakha ungmang chithāhaokada athum hi right after the discharge athumna, thāda kachungvana hili pamhaora makāluimara kajiwuila tarākha khalei leipamda lei. Chieina athumwui hi kathāda response sāra kaji hi ithum saklāk eina khamachuk darkar sāi. Mai arui kachikathānala launch sāla sāphokhai thāda entrepreneurship eina or consultancies wui arui Indigenous Foundation, eina arui kaho do, Ngayaoshiwui, yeah. No, IGSS. Da hikathā hi, hikathāwui langmeida katei katei leida khalei ithumwui district wui li resource leida khalei, expertise on certain, you know, business, entrepreneur, athumli leida khaleibingli referral sāmingaroklaga, athumwui in terms of economic revival hila ithum support khami hi darkar sālākda lei, chieina ithum hi hila, on the side thāda khanini hi collaborate sānarlaga ot sākhavai sāda lei, aruiva. Nana kachāng akha kazāt hili ngarar kakhui atam hili, hiwui alung hili, nana matailāk eina khi tamkhui? Iwui vangva mai tamkhui tarā samphanga. In terms of experience, adventurous la sālākhai, journey la journey sāi. Although it's just a 1 month, starting from this Mumbai to journey to quarantine center to hospital. Da tarākha tamkhuila tamkhui samphang pam, experience la tarā sāsai. Da chili ina thāda ningyāngkung akha theikhui thāda. Arui ithum hi rida ithum hi social distancing, zat hi ngarar jiakha social distancing sāra kaji hi kharā tharan, ithum hi, ithumwui community hi ashang eina okathui miyur sāhaokida, iram kathā, hi imaram kathāli zakshilāk eina sāzālo bai kaji thāda khamachukla samphang. Kha thālala kazāt hi da ithumli longzilaga ithumna response sāda khalei, ithum unprepared sāsālala, ithumna response sāda khalei chi thāda mayāngainai, thāda ithum arui kachot kachāngbing, or arui thāda marginalize sāda khaleibinglila, thāda khāngkhuilaga communitarian, thāda ithumwui community living wui lungli, thāda kachot kachāng hi khāngkhuingaroklaga ot kasā hi, da hi saklāk kahai, thāda man saklāk kahai, ithumwui society li khalei ithumwui value system na, hiva hi mashimān ngasakhaisa, any ithumwui emergency thāda rairanu, ithumwui kazāt khikha kharā kharāranu, ithum hiwui, hikathāwui, ithum society akha community ashang eina okathuiwui, hiwui collective well-being kaji hi leilaga khāngkhui kashi kaphā, kashāng kachām makhaila, or khaleibing shinala, makhararbinglila khāngkhui ngachonngaroklaga ithum khangarar hi, hi aman saklāk kahai kala darkar sālāk kahai ithumwui makun akhana.